Патшалӑх программи пулӑшнипе ҫулсерен республикӑри ялсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнсах пырать. Кӑҫал, сӑмахран, районсене аталантарма федераци хыснинчен пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе мӗнле проектсем пурнӑҫа кӗртни пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Патшалӑх программин тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене яла илӗртесси. Ҫавӑнпа унта пурӑнмалли майсене хуларинчен кая мар тума тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкар районӗнчи Опукасси ялӗн кӑнтӑр енчи лаптӑкӗнче 2014 ҫулччен кил-ҫурт тавраш пулман. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн тӑватӑ ҫул хушшинче кунта ҫул сарнӑ, газ, ҫутӑ тата шыв кӗртнӗ. Ҫак вырӑн кӗске тапхӑрта хӑтлӑ та илемлӗ пулса тӑнӑ. Улшӑнусемпе ҫынсем кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ микрорайонта чылай ҫамрӑк ҫемье тӗпленнӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме 96 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне Опукассисен пуҫарӑвӗпе тата вырӑнти усламҫӑ пулӑшнипе кӗлӗ ҫурчӗ те хута янӑ. Ялсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри Хӗвеланӑҫ микрорайонне те хӑтлӑх кӗртнӗ. 2014-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче кунти ҫулсене ҫӗнетнӗ. Унсӑр пуҫне шыв тытӑмне тунӑ. Пӗтӗмпе 65 миллион тенке яхӑн усӑ курнӑ. Ҫавӑн пекех 2019, 20-мӗш ҫулсенче районта халӑх пуҫарӑвӗн программипе 55 проект пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартнӑ. Нумай ӗҫе пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Канаш районӗнчи Муллаварта вара кӑҫал 23 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Кунта Хучел ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн тӳпи пысӑк пулнине палӑртаҫҫӗ ҫынсем. Федераци укҫине пурне те памаҫҫӗ. Ӑна илес текенсен малтан проект тумалла, чылай документ пуҫтармалла, унтан ӗҫе конкурса тӑратмалла. Эп каласшӑн тав сӑмахӗ Министерство сельхозхозяйства Чӑваш Республикине, Россия Федерацине ҫав пек программа пулнӑшӑн. Ҫак программӑсем пире пулӑшаҫҫӗ ял тӑрӑхӗсене лайӑхлатса хулари пек пурӑнма майласа парать ӗнтӗ вӑл таки было. Ну, эпир хамӑр укҫасемпе кун пек объектсем тӑваймастпӑр, конечно. Ҫав Россия Федераци пулӑшнипе, Чӑваш Республики пулӑшнипе тума пултаратпӑр ҫав объектсене. Муллаварта ҫухрӑм ҫурӑ тӑршшӗ ҫул сарнӑ, электричество кӗртнӗ тата газ пӑрӑхӗсем хунӑ. Халӗ ӗҫ малалла пырать. Кунта нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернине те палӑртса хӑвармалла. Телейлисен йышӗнче Петровсен ҫемйи. 2017 ҫулта виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑ хыҫҫӑн пире ҫӗр пайӗ пачӗҫ. Ҫак ҫӗр пайӗ панӑ хыҫҫӑн свет юписем тӑсрӗҫ. Каярахпа 2020 ҫулта ҫак ҫӗр пайӗсем патне ҫул хучӗҫ. Ҫакӑ питӗ кӑмӑллӑ. Кунта ҫамрӑксем пурӑна пуҫлаҫҫӗ, ача-пӑча сассисем илтӗне пуҫлаҫҫӗ. Кашни кун выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Канаш районӗнчи Сухайкассинче уйӑх каялла ҫӗнӗ спорт лапамӗ хута янӑ. Проект хакӗ 2 миллион та 800 тенкӗ. Ялти хастарсем хӑйсемех йӗри-тавра тирпей-илем кӗртнӗ, карта тытнӑ, йывӑҫ-тӗм лартнӑ. 2021-мӗш ҫулта волейболла, баскетболла вылямалли хатӗрсем, ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ун чухне тӗрлӗ ӑмӑрту ирттерме те май пулӗ. Яла хӑтлӑх кӗртес енӗпе Сухайкассисем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе усӑ курса кану вырӑнӗсем тунӑ, Ҫулсене ҫӗнетнӗ, ача-пӑча вылямалли лаптӑксем йӗркеленӗ, пӗве тасатнӑ, хоккей коробки вырнаҫтарнӑ. Ялсене аталантармалли тата хӑтлӑлатмалли программӑпа уйӑракан укҫа-тенкӗне наци йӑли-йӗркине, культурине, хӑйне евӗрлӗхне упраса хӑвармалли ӗҫе те яма юрать. Ҫапла, 2018-мӗш ҫулта Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнчи Алексей Кокель ҫуртне юсанӑ. Ӑна ҫӗнетме федераци программипе 2 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Пархатарлӑ ӗҫе ялта пурӑнакансем те хутшӑннӑ. Вӗсем юсав валли укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ, музея ӳнерҫӗн статуэткине парнеленӗ. Ҫӗнетнӗ ҫуртра паллӑ ӑстан ӗҫӗсем, сӑнӳкерчӗкӗсем упранаҫҫӗ. Кашни ҫулах Турханта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи художниксем пленэра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнелнӗ музей пурин валли те кӗтнӗ парне пулса тӑчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Самсонова, Михаил Солин.